lazım. Dear Lord, thank you for giving us life. Thank you for the blessings that you have bestowed upon us. Thank you for making us part of your organization here at the end of the world. And we ask you to help us understand our role in the establishment of your kingdom. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Good morning once again. Siphinde sinibingelele futhi. Last time we met was 2 weeks ago. Ukugcina kwethu ukuhlangana bekwamaviki 2 adlule. And we were looking at the International Liberal Organization. Besibuka ke International Liberal Organization. I know this is a new idea that is being explored in the movement. Ngiyazi ukuthi yinto entsha lena efikayo esisazama ukuthi siyidingide khona la ku-movement. So, whatever we are studying together Esikufunda sonke is just a small contribution to the bigger picture. Okuncane nje okwengezelayo kulokhu okukhulu noma isithombe esikhulu esikhona. I'm not sure if it's my network. Am I still audible? Yes, you are. It's Xolani's network. Okay, I'll just give him a minute to get back. You're audible now. Okay. Xolani, are you still there? It's kind of a problem. I don't know. Can you hear me? Yes, now you're audible. It's just that my network is a problem. Oh, okay. Let's try to continue then. If my network persists, then I'll ask Victor to stand for me. Okay. So what we wanted to do at the end of the study last time Ebesifisa ukuthi sikwenze ekupheleni kwesifundo ngesikhathi esidlule is to have a discussion about what kind of kingdom we should be establishing. Ukuthi sikhulume sibonisane ukuthi imuphi umbuso kahle kahle kumele ke siwuhlele khona lana. But before we do that, I want us to go back a bit Ngaphambi kokuba sikwenze lokho bengizothanda ukuthi sithi ukubuyela emuva kancane and look at the important waymarks in our reform line. Sibuke ke inkombandlela ezibalulekile ke akuma reform line wethu. Agriculture is one of the models that we use to understand the things that cannot be seen. Masibuka ke kwezokulima yindlela elula yokuthi sizwisise izinto ezingakwazi ukubonakala ngamehlo enyama. And agriculture is divided into different seasons and phases. Ezolimo muzibuka ke ziyahlukahlukana ke ngokweyikhathi zemvelo nangeyigaba zakhona futhi. From the time that a person decides to plant something up to the time that they harvest that something, we have four phases and five waymarks. I think he's run out again. Okay, so I think Victor. Victor? Hello, Tato. Can you step in for Xolani? Oh, okay, I can. Yes. Okay. Thank you, Thanks, Jacob. Victor. Thanks, Elder. So the agricultural models gives us five waymarks and four phases. Masibheka imodel le yezolimo isinikeza ama-waymark amahlanu bese sinikeza izigaba eziwu-4. These phases, we also call them dispensations. Lezi gaba ezine siyibiza ukuthi-ke ukwehlukana kwezikhathi. This agricultural model of phases is also connected to the hand. The hand also has five fingers and four spaces. Le ndlela yezolimo futhi iyaxhumana kanye nesandla. Nesandla futhi sineminwe emihlanu futhi naso sinezigaba ezinhlanu ezine. Can someone remind us the importance of the hand? What does the hand tell us in prophecy? Ukhona nobengasikhumbuza ukubaluleka kwesandla. Ingabe isandla sisitshela ukuthini ngokweyiprofetho? What's the significance of the hand? It gathers. Siyaqoqa. Thank you. What else? Sinakho okunye? We see a hand cutting off a stone. Yes. Sibheka isandla, sibheka isandla siyalisika itshe. So the hand cuts and then it gathers. Isandla siyasika siphinde futhi sibuthe. And this is in reference to the 144,000. Lokhu-ke kuyahambisana no-144,000. So in this agricultural model, we have five key waymarks. Kule model yezolimo sinama-waymark amahlanu okuyiwona ukhiye. How this is being described in the messages that are coming out now Lokhu-ke kubonisiwe-ke kule milayezo ekhuphukayo njengamanje. is that a waymark is a turning point. Ukuthi i-waymark isuke iyinguquko. Something changes. Kunento esuke ishintsha lapho. You move from plowing Uyasuka laphana-ke ekutshaleni. Then the season changes, you move into early rain. Uma ngabe sekushintsha isikhathi bese uyaqala ufika emvuleni yokuqala. When that early rain comes to an end, you shift into the latter rain. Uma ngabe-ke le mvula yokuqala isifika esiphethweni uyabe usudlulela-ke emvuleni yokugcina. Following the latter rain is the harvest period. Ukulandela imvula yakamuva sekuba-ke isivuno. Those phases are separated by waymarks. Lezo zigaba zihlukanisiwe-ke ngey'nkomba. So a waymark becomes a turning point. Manje-ke inkomba isiqala kuba inguquko. So when you apply that to prophecy, Uma ukuthatha lokho bese ukubeka ukubuka ngokwesiprofetho, specifically the sixth kingdom, ikakhulukazi la embusweni wesithupha, this line that we're going to follow shows us how things progressively develop. Lo muca esizozama ukuwulandela uyasibonisa ukuthi izinto ziqhubeka kanjani zikhula from one dispensation to the next one. Kusuka kwesinye isikhathi kuya kwesilandelayo. But that development, it's all connected with each other. Kodwa lokho kukhula kunokuxhumana. So I wanted us, I know that we're going to look at the years 1989 to 2026, where we are now. Ngiyazi ukuthi sizobuka umnyaka. Kusukela ku-1989 kuya ku-2026 lapho sikhona njengamanje. I'm not going to follow strictly the pattern of five waymarks and four dispensations. Angizokugxila-ke kulandeleni iy'nkombandlela eziwu-5 kanye ney'khathi ezine. But what I want us to see is the progression. Kodwa engifisa nje ukuthi sikubheke inqubekela phambili. The other thing I want us to see as we go through this Okunye bengifuna sikubheke njengalokhu sibuka nje lento is how subtle these turning points are. Ukuthi ahleleke kanjani-ke, zihleleke kanjani-ke lezi nguquko. When I used to think about the end of the world, Uma ngizama ukucabanga ngokuphela komhlaba, I used to think that it would be, how can I put it? Cataclysmic events, like excessively powerful supernatural events. Ngangicabanga ukuthi nje kuzoba nje igameko enzima enamandla nezinkulu. I didn't realize how you can walk through a waymark without even realizing what's happening. Ngangingacabanga nje ukuthi ungadlula nje kumkhombandlela ungazange uze uqonde nanokuthi kwenzakalani. So that's what I want us to see, because we really are at the end of the world and it might not feel like the world is ending. Yiko lokho engifuna sikubone ukuthi sisekupheleni kwesikhathi, kodwa manje sengathi nje akubonakali ukuthi ngempela sisekupheleni kwey'khathi. Because when you go from 1989 Ngesimanga sokuthi uma usuka ku-1989 uza ngapha, those events we look back at as being waymarks. Lezo yigameko kade siyibuka ngamumva sithi-ke zona ziyimkhombandlela. Those powerful turning points in US history. Lezo yinguquko enamandla laphana emlandweni wase-USA. When they were happening at that time, people were not thinking it was the end of the world. Ngenkathi zenzeka lezi zigameko abantu babengacabanga ukuthi hhayi lokhu kuphela komhlaba. It didn't look like the world was ending. Kwangabonakali sengathi ngempela umhlaba uyaphela. But as prophecy students, we know that the world has been ending since 1989. Kodwa njengabafundi besiprofetho siyazi ukuthi umhlaba-ke uyaphela-ke kusukela ngo-1989. So let's have an in-depth look at nine pivotal years. Ake sithi ukugxila-ke sibuke laphana-ke kuma-pictorial awu-9. That's 1989, 2001, 2009, 2014, 2016, 2019, 2021, 2024, 2026. Sibheka lama waymark lawa kusukela ngo-1989 kuyoba ku-2019, kube u-2021, kuze kuzofika ku-2026. And let's see how subtle events happened in these years Ake sibheke ukuthi-ke iy'gameko zenzeka kanjani-ke kule minyaka le that redefined the United States of America. Lezi-ke ezembula kabusha ukuthi iyini i-United States yase-America. If Adventism had its eyes wide open before 1989, Ukuba nje abamasabatha ayekade enamehlo avulekile ngaphambi kwakufika u-1989, when 1989 came, they should have known that this was the time of the end. Uma ngabe u-1989 efika babezokwazi ukuthi lesi isikhathi sokuphela. They should have seen that they had 30 years of preparation. Bebezokubona ukuthi bebesalele nje iminyaka ewu-30 ukuthi baqale ukulungiselela. They should have seen that God was setting them apart to build a new kingdom. Bebezobona futhi ukuthi uNkulunkulu besebabeka eceleni ezama ukwakha umbuso omusha. Because the sixth was ending and the seventh was only going to be a short space of time. Ngesimanga sokuthi lo mbuso wesithupha wona wawuphela, kodwa futhi lo wesikhombisa wawuzowubusa nje isikhashana esincane. Yeah, but we know they lost the ability to see prophecy way back. Kodwa siyazi ukuthi balahlekelwe-ke imidlandla ukuthi babuke isiprofetho-ke le emumveni. So let's go through these nine pivotal years. Ake sithi sibonekele le mkhombandlela ewu-9. And if you have anything to add, please feel free to do so. Uma kuwukuthi khona okufisa ukwengeza, ukhululekile ukuthi ungakwenza lokho. What do we identify happened in 1989 Kambe yini esikhumbula yenzakele ngo-1989 that was a turning point? Lena-ke eyaba inguquko? Remembering that we are coming out of the international liberal order that started in 1945. Ukhumbule ukuthi siyaphuma kuleya international liberal order eke yenzeka ngo-1945. Hello. Yes, Sonia. The fall of the Berlin Wall. Thank you. Sibheka ukuwa kwe-Berlin Wall. When the Berlin Wall was falling, what was it signifying? Ngenkathi i-Berlin Wall iwa, yayikade imele ukuthini? Hello? Yes, Milton. I think it signifies the end of the two contrasting ideologies that the world was trying to bring down, and it ended in 1989. Ngicabanga ukuthi imele ukuthi kwakuney'ndonga ey'mbili ezazikade zikhona, zona-ke zithe zagcina ngo-1989. May you give some more details on what you're referring to specifically? Uma ungathi ukusinikeza okunye nje okugxile ukuthi usho ukuthini. Okay, so from 1945, Kusukela-ke ngo-1945, even though the barbaric mindset had been restrained, nakuba laba bama-barbarian ngomqondo wabo babekade besavinjiwe, the institutions of peace were set up, but they were not fully effective at a global order. There was still resistance through Russia. Iy'khungo zoxolo zazikade zikhona kodwa zayikade zisavinjiwe ngenxa ye-Russia. So for me, the Cold War was a complete destruction of that second ideology that could not make the world succeed. Kimi-ke le mpi yombango kwakuyinto eyenza ukuthi umhlaba ungakwazi ukuphumelela. So that's why we mark 1989 as a dawn of peace and prosperity. Ingakho sithatha u-1989 siwubeka ukuthi cha, iwona-ke ngathi owoxolo kanye nokukhululeka. Okay. So thank you for that. Let's go through how the Berlin Wall fell. Siyabonga Very kulokho. good. Ake sibheke ukuthi yawa kanjani i-Berlin Wall. Someone's talking? Okay. Yes, I Hello. wanted to Okay, Tando, then Zodwa. Oh, I just wanted to add on the point that Milton had said also about the two ideologies. You have the end of the multipolar world, the two. Oh, sorry, Bipolar. Victor. Bipolar. Okay. Oh, bengithi-ke ngifisa ukungena la ekutheni-ke sengathi bekuney'ndonga ey'mbili ebezikhona kanye futhi ne-bipolar. And you have the start of the unipolar world. Futhi-ke sibona ngathi kwasekuqala-ke futhi-ke manje-ke i-unipolar. Okay, Zodwa? Oh, okay. I wanted to add, to say it was the end of the Cold War and the fall of the King of the South. Ebengifuna ukwengeza ukuthi kwakuphela impi yombango kanti futhi kwakuwa inkosi lena yaseningizimu. And then Okay. America became the only superpower. Kwase kuzoba i-Amerika kuphela-ke yona esizoba undlovu kayiphikiswa. Yes, you are all correct. All the points you have all made are correct. Onke amaphuzu eniwashilo aqinisekile. Question. When the Umbuzo. Berlin Wall was falling, Ngenkathi kuwa iBerlin Wall, was it a planned event? Ngabe kwakuyisigameko esasikade sicetshiwe? Hello. Yes. I think it was, but the conditions dictated that it falls. Ngicabanga ukuthi kwakunjalo, kodwa ke I think isimo Yeah, you can continue. Sorry, Tammy, there's something that I didn't hear. Can you repeat it? Sorry. Me too. No, I'm saying it was not planned, but the conditions dictated that it falls. Oh, ngithi ke hayi, akusiyona into eyayikade icetshiwe, kodwa isimo esenza ukuthi kuvele kwenzeke ukuthi hayi, iyawa iBerlin Wall. So I things like that happened answer as very much. they were going along. Into nje eyenzeka ngesikhathi nje kuqhubeka. Thanks. So do you see how the world is approaching the time of the end? Ngabe uyakubona ukuthi umhlaba usondela kanjani esikhathini sokuphela? They are going about their business. Bayaqhubeka nje nokwenza amabhizinisi abo. The two superpowers are continuing their confrontation with each other. Lamandla amabili amakhulu ayaqhubeka nje nokuthi abhekane emehlweni. But events are already underway. Kodwa ke igameko ke ngathi ziyaqhubeka futhi that are of a very significant prophetic implication. Ezinokubaluleka kakhulu ke kokulandeleka kwesiprofetho. So as we are approaching 1989, Njengalokhu sasikade siza ku-1989, Mikhail Gorbachev comes to power in 1985. Siyambheka ukuthi Mikhail Gorbachev ungene emandleni na ngo-1945 He 85. decides that he wants to stop enforcing Soviet control over Eastern Europe. Wakuhlela ukuthi ke ufuna ukuthi ayiyeke lento ukuthi iSoviet izolawulwa ngapha ngase Eastern Europe. When you are getting to 1989, Mawuthi uyafika lapha ku-1989, thousands of East Germans are protesting for freedom. Iy'nkulungwane zalabantu baseGermany yase-East bona babekade bemashela ukuthi bafuna ukukhululeka. Why are they protesting? Kungani babemasha? Let's look at the map. Uma singathi sibuke nansiya imap. The Germany that we know today was previously divided into East Germany and West Germany. Lamajalimane esiwaziyo namhlanje ayehlukaniseke kabili, kwakukhona laba base-East kodwa phela kukhona nabanye base-West. So what happened is that after the Second World War ended, Into eyenzakalayo ukuthi-ke emveni kokuba kuphele impi yesibili yomhlaba, this is when this bipolar world was going to start. Yikho-ke la kwakuzoqala khona-ke lama superpowers amabili, in which the eastern part of Europe is going to fall under USSR control. La sasobona ukuthi laba basempumalanga base-Europe babezongena ngaphansi kwe-USSR belawulwe ngakhona. They are going to come under the ideology of communism. Bona-ke babezothi bangene ngaphansi komqondo we-communism. Then the countries on the west are going to come under the influence of USA, which is democracy. Kodwa amazwe lawo angase-West wona-ke azongena ngaphansi kwe-USA laphana okuyintando yeningi. So where the geographic division happened was in Germany. Lapho kwenzeka khona-ke kwezo-geography zokwehlukana kulapha neGermany. So Germany was divided into two, East and West. iGermany-ke amaJalimane ahlukaniswe kabili, kukhona abase-East, kukhona abase-West. But I want you to recognize this funny thing. In East Germany is where you find the city of Berlin. Kodwa ngifuna kubheke nje nakho lokho okuhlekisayo ukuthi laphana eGermany yase-East yikho la sithola khona udonga. And as the war is ending, both USA and USSR are fighting over Berlin. Njengalokhu-ke impi iya ngokuphela-ke bobabili i-USA kanye ne-USSR balwa laphana kodongeni. So what ends up happening is that they divide the city into two. Okwagcina kwenzekela ukuthi base behlukanisa idolobha, bahlukanisa kabili. One side is controlled by USSR, the other side is controlled by USA. Elinye ingxenye ilawulwa i-USSR kanti enye ingxenye ilawulwa i-USA. But remember, this city is right inside East Germany. Kodwa kufanele ukuthi ukukhumbule ukuthi leli dolobha liphakathi laphana-ke e-East Germany. So the whole of West Berlin is actually surrounded by East Germany, Russia. Bonke laba bangase-West ke bona-ke bona basurroundwe yi-Russia lapha. So the only way that West Berlin can survive Indlela eyodwa nje laba base-West bangakwazi ukuthi baphile ngayo, in fact, how they survived until the fall of the Berlin Wall, eqinisekweni ukuthi-ke baphila kanjani emveni kokuthi kuwele loluya donga laseBerlin, was that USA, Britain, and other Western allies would fly in supplies by air because they could not access West Berlin by land. Kwawukuthi nje kuphela kufanele ukuthi laba se-USA nase-Britain nabanye kwakufuneka bandize ngamabhanoyi ngoba babengesenakudlula ngaphandle ukuthi bendize. So from 1945 up to 1961, Ngakho-ke uma usuka laphana ku-1945 uze ufinyelele ku-1961, people from East Germany, sorry, East Berlin, started escaping into West Berlin. Labantu-ke laba basuka laphana-ke empumalanga laseBerlin bayazama ukuthi beye bedlubulundele beye ngase e-West Berlin because they are looking for freedom. Ngenxa yokuthi bona balangazelela inkululeko. We all know what communism looked like. Sonke siyazi ukuthi ibukeka kanjani i-communism. I'm not going to go into that. Very oppressive regime. Angifisi ukugxila kulokho-ke, uyabona ukuthi kwakuyi abantu nje abagqilazayo. So when the leader in East Berlin started to see the population decreasing in East Berlin because they are all trying to escape into West Berlin, Uma ngabe umholi lo olaphana e-East Berlin ezama ukuthi ubone abantu abaningi balokhu bangena ngey'xuku babalekela ngala e-West Berlin, they decided to build a wall literally in the middle of the city. Bazama ukuthi-ke kube khona udonga ikakhulukazi lapha phakathi nedorobha to prevent East Berliners escaping into West Berlin. Bezama ukuvimba laba bantu base-East Berlin ukuthi bengadlubulundeli baphumele laphana ke-West Berlin. Remember, this is a city, ne? Ungakhumbula ukuthi leli dorobha. Like Johannesburg, for example. Masingathathekiswa nje isibonelo njengeGoli. Let's say you stay in the East Rand Ake sithi nje wena uhlala laphana ngakwe-East Rand and your sister and your brothers are staying in the West Rand. Kodwa nangu usisi wakho nobhuti wakho bona bahlala lapha ngase-West Rand. Once this wall was built up, you now belong to different countries. Uma ngabe sekuqala sekwenzeka le mpi, sengathi manje senikumasemazweni ahlukahlukene. And because life was better on the west side, Ngenxa yokuthi impilo yayingcono-ke laphana ngase-West, people on the east will be trying to escape into the west. Abantu balaphana-ke east bazofisa ukuthi babalekele badlubulundele beye west. So the wall was built right in the middle of the city. Boom. Udonga-ke laseluyakhandwa-ke lukhandwa maphakathi nedorobha. And for the next 28 years, families were divided, friends were divided, they couldn't see each other. Eminyakeni ewu-28 elandelayo-ke imindeni ihlukanisiwe nabangani bahlukanisiwe abakwazi ukubonana. That wall went all the way in the middle and then right across West Berlin, like that. Lolu donga-ke lahamba phakathi nendawo lahamba laze lawofika le eBerlin. So now let's get to 1985. Manje-ke sihambeni selaphana ku-1985. Why are people in the East Berlin protesting? Kungani labantu laba basempumalanga Berlin bona babekade bemasha? Because they want to see their relatives. Kungenxa yokuthi babekade befisa ukubona-ke iy'hlobo zabo. They want freedom. Bafisa inkululeko. They are tired of the oppressive communist government. Bakhathele ukucindezelwa kwalo hulumeni lo oyi-communism. So, and Gorbachev has come into power and he wants to stop enforcing this Soviet control. Usengenile uGorbachev emandleni ufuna ukuthi-ke ayiyeke lento yokucindezelwa kwabantu. At the same time, East Germany's economy was collapsing. Kodwa ngaso sona leso sikhathi laba se-East Germany umnotho wabo engathi uphelelwa amandla. So on November 9, 1989, Ngakho-ke kwathi ngoNovemba 9 ngawo 1989 how this Berlin Wall ended up falling. Kwenzakala kanjani ukuthi le Berlin Wall igcine iwile? It was not planned. Akusiyona nje into eyayikade icetshiwe leyo. It was actually a mistake, a communication error. Kwaba nje iphutha nje ngenxa yokuthi akubanga kuhle kwezokuxhumana. An East German government official Masibheka laba uhulumeni ophethe laphana-ke e-East German held a press conference yena-ke wathi waba nomhlangano. He announced a new rule. Wase-ke ezama ukuthi amemezele ukulawula okusha. The rule said that East Germans could now apply to travel to the West immediately without delay. Uthi kumgomo omusha-ke hhayi labantu base-East sekufanele manje bayihambele ngokukhululeka beye laphana-ke e-West Germany. Then the reporters asked him, "When does this take effect?" Base bembuza-ke abalaba abazintatheli ukuthi le nto izokwenzakala nini. He fumbled and said, "As soon as possible, immediately." Wavele nje yona hayi wavele walahleka wathi nje njengokushesha nje. When people had heard that in the news, Uma abantu bezwa lokho-ke endabeni, they started gathering at the border, at the wall, that very night, baqala-ke baqoqana ngabo bona lobo busuku baqoqana eduze kodonga, demanding to be allowed to go through. Bephoqelela ukuthi bafuna nje ukuthi badluliswe. So all of a sudden, you had all these people gathering at the wall, Ngokushesha-ke ubona bonke labantu bayeza beza lapha ngasodongeni. The border guards had no clear order, they had no idea what was going on. Laba bekade begadile laphana bagcine bengazi ukuthi kanti kwenzakalani. Very soon, they were overwhelmed by all these thousands of people that gathered at the wall that night. Ngokushesha nje bamangazwa nje inqwaba yabantu bangama-thousand beza beze ebusuku. And at around 11 p.m., they decided to open the gates. Kwathi nje ngabo 11 p.m. bavele bahlela ukuthi hayi abalivule leli sango. So in that mad rush, people started climbing on top of the wall, dancing, hugging each other, and then they started hammering away at the wall. Ngaso leso sikhathi ke abantu baqala bagibela odongeni ke bedansa behagana awu kwakuso sikhathi ukuthi udonga ke base belugqilaza. On the other side of the wall, the West Berliners were bringing food and wine and celebrating. Ngaso leso sikhathi labantu abasuke eWest bona baletha ukudla, baletha amawayini, bayajabula. That is how accidentally, so to speak, the wall came down. Yenzakala kanjalo-ke le ngozi lena yokuthi udonga-ke bese liyawa. But we know, prophetically speaking, it was not an accident. Kodwa siyazi ukuthi ngokwesiprofetho hhayi kwakungesiyona ingozi leyo. But obviously, when the world is looking at this event, perhaps looking at the news during that night or the next day, Kodwa-ke uma uthi uyabheka ukuthi umhlaba wawusibuka kanjani leso sigameko ngalobo busuku ngosuku olulandelayo, I doubt anyone was thinking this is a sign of the end of the world. Angicabangi ukuthi abantu babecabanga ukuthi lokhu ukuphela kwezwe. But the fall of that wall obviously marked the collapse of the Soviet bloc. Kodwa ukuwa kwalolo donga-ke yikho impela okumaka-ke ukuwa phansi kwe-Soviet Union. And we are going to see George W. Bush now navigating a new post-Cold War foreign policy. Sesizobheka-ke uGeorge W. Bush-ke sezama ukuthi enze impi entsha-ke manje yombango. And America is going to redefine itself as the single remaining superpower. Izothi yona-ke i-Amerika sekuyiyona yodwa-ke manje seleke esiyizwe elinamandla. Then we get to 2001. Bese-ke siyahamba-ke sifike ku-2001. This is when 3,000 people died in the Twin Towers. Yilapho khona-ke abantu abawu-3000 abathi-ke bafa laphana-ke kuma-Twin Towers. During the September 11 attacks. Ngesikhathi sika-September 11 sokuhlasela. But what we saw coming out of that Kodwa esikubhekayo okuqhamuka lapho was the Patriot Act. Kwakuyiloya mgomo loyana kwe-Patriot. In the history of America, this was unheard of. Emlandweni wase-Amerika-ke yikho-ke okwenzakala kanje. But because of the crisis, because the country was in a crisis, But ngenxa yokuthi kunenxushunxushu lapho ukuthi izwe lisenkingeni, the government could take upon itself the right to override the human rights. Uhulumeni uzoyithathela ngokwakhe ukuthi hayi uyena-ke ozothi abheke-ke abe ngaphezulu kwamalungelo abantu. Under the guise of, "Look, we are under attack, we need to protect ourselves." Ebheka ukuthi bhekani ukuthi sisenkingeni ngaleyo ndlela kumele ukuthi siyivikele. So, because we've been attacked by these people, we need to start spying on everyone. Ngenxa yokuthi bahlasela labantu kufanele siqale sibe nabo nobumpimpi yonke indawo. So the government expanded surveillance. Uhulumeni wasekhula-ke ngokushesha. The whole story of visas and immigration and all of that were affected. Ibala elisha-ke lamavisa kanye nabezokufika nakho kwaba nomthelela-ke. It became a little bit more difficult to immigrate to the United States. Kwavele kwaba nzima kakhulu-ke manje-ke kwabezokufika-ke kakhulukazi lapha e-United States. So at this point, you can see that there's going to be a problem with immigration. Kusukela kule iphuzu uyabona ukuthi ayi sekuzoba nenkinga-ke manje ngabantu bokufika. Under the pretense of security. Ngaphansi kwento yokuthi-ke kuthiwa hhayi sizama ukuvikela. And the fear of terrorism. Kanye nokwesaba-ke lakubo kobuterrorism. What Curtis is saying, Akakushoyo kuCurtis, that when you are going through a reform line, ukuthi-ke uma sihamba kulayini wenguquko, using the agriculture model, masithi sisebenzisa-ke ezolimo, you plant a seed, it starts to grow. Uyasitshala-ke imbewu laphana bese iyaqala-ke iyakhula imbewu. But this seed or this plant is going to be affected by the environment. Kodwa-ke le mbewu uma ikhula-ke yona-ke izolawulwa-ke indawo ekuyona. And I think 9/11 is a very good example of how the environment affects the seed that is growing. Cabanga ukuthi u-9/11 ke iwona oyisibonelo esihle-ke sokuthi indawo uyilawula kanjani imbewu esuke ikhula ngaleso sikhathi. Because of this terrorism, Ngenxa ke yalobu buphekula, the US is going to start changing. Kuzoqala ke i-USA ishintshe ke manje. Colleagues, if you have anything to add, you feel free to interrupt at any point. Uma ukuthi khona ofisa ukuthi uku-adde, ukhululekile ukuthi ungaphazamisa nje noma ngabe isiphi isikhathi. We are moving on to 2009. Siyahamba ke siya ku-2009. This was the Great Recession. Lana ke sibheka ke i-recession enkulu. This is the recession that followed the collapse of 2008. Le recession iyona ke eveza kuwa kuka-2008. When that recession happened, Uyakubona ukuthi mase kwenzeka le recession le, in 2007 is when I had left the church myself. Ngo-2007 ke yikho ke lapho nami ngashiya khona ibandla. And I had come out and joined this movement, but of course it wasn't called the movement like we know it today. Ngathi uma ngiphuma ke ngase ngizojoyina ke lolu hambo lolu, kodwa ke sasingakasho ukuthi ke i-movement ngaleso sikhathi. In those years, we used to follow preachers like Jamal Sankey and Taylor and the others. Ngaleso sikhathi sasizama ukulandela nje abashumayeli abanjengoJamal Sankey kanye no-Taylor nabanye. Emiliano, those people. Kukhona nabanye ba-Emiliano nje, labo bantu labo. And there were many others, I don't even remember them. Babe baningi-ke nabanye, kodwa-ke angisabakhumbuli. And someone predicted, in 2007, someone predicted the economic collapse of 2008. Ukhona-ke wathi wagagula kwaqagela ukuthi-ke kuzokuwa umnotho ngo-2008. And that prediction was connected to the end of the world. Lokho kugagula lokho kwakade kunokuxhumana nokuphela kwezwe. At that point, I didn't know about 1989 myself, and I didn't know about 9/11. Ngaleso sikhathi-ke bengakazi-ke nami ngendaba ka-1989, futhi-ke bengakazi ngendaba ka-9/11. And I was in Cape Town at the time. I was living in Cape Town. Ngaleso sikhathi-ke mina bekade-ke ngihlala laphana e-Cape Town. And when I believed that message about the prediction of the economic collapse, Ngangiyikholelwa-ke leyo message leyo yokuthi umnotho uzokuwa. And I even decided, made a decision to sell my house before the collapse happened. Ngase ngithatha isinqumo nami ukuthi ayi, kuzomele ngidayise indlu yami ngaphambi kokuba umnotho uwe. I didn't want Jesus to come and find me still paying debts. Ngangingafisi ukuthi uJesu angifice angithole laphana-ke ngisendaweni ezinhle nginekweletu. So true to the prediction, the collapse happened in 2008. Isiqinisekiso kwathi lokhu lokwakade kugaguliwe kwenzeka ngempela ngo-2008, umnotho wawa. And I'm not trying to say that that prediction was of prophetic significance. I'm not trying to say that. Angisho ukuthi lokho kuqagela kwakade kunokubaluleka kwesiprofetho. But when that collapse happened, as it was approaching, Kodwa ngenkathi nje kwenzeka lokho kuwa, njengalokho kwakusondela, I didn't know what it was going to look like. Ngangingazi ukuthi kuzoba yinto emi kanjani. In my mind, I thought that shops were going to close and nothing was going to operate at all. Emqondweni wami ngangithi eyi, kusho ukuthi iy'tolo nje zizovele zivalwe nje zingasebenzi. The thing, when it happened in the US, in New York, Nkosi ye-US laphana eNew York, where I was, things seemed to continue as normal. Lapho engangikhona mina ngangibona izinto nje ziqhubeka sengathi nje into ejwayelekile. The thing that probably one would notice is some slight shifts in pricing of things. Kuphela nje umuntu ayengaqaphela ukuthi hhayi, kunokunguquko encane nje. Maqondana nentengo. But in fact, for those who handle big monies, it was a huge thing. Kodwa kulabo kade beney'mali ey'nkulu babona ukuthi hey, lesi sigameko esikhulu kakhulu. GDP fell, unemployment surged by 10%. Masibheka i-GDP kanje futhi nezokuqashwa zehla ngo-10%. Housing prices dropped. Nayo futhi ezezindlu zehla nazo futhi. The government had to pump in money to keep the economy going. Kwakumele ukuthi uhulumeni azame ukuthi azame ukwengeza umnotho ukuze uqhubeke umnotho I don't know where that money was coming from. Yes, but anyway, the government had to put money, and you can go on YouTube and see all those videos about this economic collapse. It was really based on corruption. Is it me? Or is I'm it? not sure whether I was kicked off. Yeah, probably. Okay, if you can repeat those last sentences, the last ones. If you can go on YouTube and research this economic collapse, it was all about corruption. Uma ungahamba uye laphana ku-YouTube ubheke nje ukuthi kwawa kanjani lo mnotho, uzobona nje ukuthi hhayi kwakade. And the reason why someone could predict it Victor? Hello, Is Victor Dr. out? Hello. Vusi, are you going to carry on? Yes, I'll back him up. Thank you. So, where were we now? I'm even disturbed. So the economic collapse was caused by corruption. Ukuwa komnotho ke kwawiswa i-corruption. That's why it was predictable. Ingakho ke babekwazi ukuthi beyiqagule. People there in New York who control big monies, they just became too greedy. Labo ke ababenemali eningi babe sebeba nomhobholo ngalokho. And they just continued to take dangerous risks. Baqhubeka ke nokuthatha iy'nqumo ezinobungozi. Definitely the only way this thing could end was through a collapse. Lento ke yayizoqedwa ngakho ukuthi kuwe umnotho. But now because it happened and people lost jobs and they lost their houses. Ngenxa yokuthi ke seyenzekile yena abantu babe belahlekelwa imisebenzi nakho konke okunye okuthintana nomnotho. Some conservative Republican members of the Republican Party. Labo ke abasohlangothini le Republican Party abaconservative. They started comparing this to the Boston Tea Party movement. Babe sebeqala ukuphathanisa lokhu ne Boston Tea Party movement. They were against what the government was doing. Babemelene ke nalokho okwakwenziwa uhulumeni wabo. Who was president at that time? Ngabe ubani waye umongameli ngaleso sikhathi? It was Obama. It was Obama. Kwaku Obama. So meaning Democratic Party. Okusho ukuthi-ke kwakuyi-Democrat eyayiphethe ngaleso sikhathi. So poor Obama had to deal with this madness. Awu, u-Obama-ke kwamele enze okuthize ngaleso simo-ke. So you know it's all about the taxes and all of that stuff. Njengoba wazi ukuthi kumayelana ney'ndaba zentela nakho konke okuthinta lokho. Conservative Party members don't like taxes. Labo aba-conservative abazwani-ke nendaba nentela. They like small government, lower taxes. Bafuna uhulumeni nje oncishisiwe nentela encane. Because they value freedom over equality. Ngoba into ebalulekile kubo inkululeko kunokulingana. So this Tea Party movement emerged, which deepened polarization. Le Tea Party movement ke yabe siyaphakama, okuyiyona eyagxilisa ke i-polarization. What does polarization mean? Isho ukuthini ke i-polarization? And why is it that if polarization increases, that's not a good thing? Kungani ke uma kwenzeka i-polarization ikhula kungabi yinto enhle leyo? Is polarization division? Is division? Okay. Or Anyone uthi else? uthatha polarization iwukwehlukanisa. So you know about right wing and left wing. Siyazi ke mayelana nophiko lwakwesokudla nophiko lwangasokunxele. So before this Tea Party movement, ngaphambi kwale Tea Party movement, the left and the right wing are closer together. I-left ne-right wing babesondelene kakhulu. Left wing, Democratic Party. Right wing, Republican Party. I-left wing, i-Democratic Party, i-right wing, i-Republican Party. When they are closer together, mabesondelene ndawonye, they are more likely to compromise on issues and try to solve problems jointly. Kunokwenzeka kakhulu ukuthi bebe nokuyekelela ey'ntweni eziningi ngenxa yokuzama ukulungisa iy'nkinga ey'khona. But when this crisis happens, kodwa-ke lesi simo masenzeka, the consequences are that they pull further apart. Imiphumela eba khona-ke ukuthi-ke kuba khona lo mdonsiswano ke oba khona. So essentially the GOP shifted more on the right. Ekuqaleni ke Okay, can you repeat that, D? So the Republican Party shifted further right. I-Republican Party ke yagudlukela ke ohlangothini lesikudla. They are no more close together. They are more further apart. Abasekho, abasahlangene, sebeqhelelene kakhulu. So which means that when they are trying to solve issues It's more difficult for them to come up with a joint solution. Okusho ukuthi-ke uma bezama ukulungisa iy'nkinga ngokubambisana, kuba nzima kakhulu ukuthi bephume nesinqumo esisodwa. As a society becomes more polarized, Njengoba ke umphakathi uqhubeka uhlukana, they are less likely to cooperate with each other. Kukancane ukuthi bebambisane ndawonye. So this is why polarization is not a good thing. Ingakho ke ukwehlukana kungesiyona into enhle. It separates people. Ihlukanisa abantu. They become more opposed to each other. Baba ngabantu abaqophisanayo kakhulu. One side says, Let's increase the taxes so that we can provide for the disadvantaged people." Olunye uhlangothi luzothi asikhulise intela ukuze sizokwazi ukunakekela labo abantulayo. The other side is saying, "No, it's not the responsibility of government to do that." Lelo olunye uhlangothi luzosho ukuthi hayi, akusiyo-ke umsebenzi kahulumeni ukwenza lokho. Like, for instance, in this case, the government pumps in money to save the economy. Nje masenza isibonelo, njengale ndaba lena ke, uhulumeni uzofaka imali ukuze alekelele kulesi simo. One of the sources of that money has to be taxes. Enye yayo ke ukuthi kukhuliswe intela. But then the conservative side is saying, "No, don't increase taxes. Don't do it, don't save the day." Kodwa ke laba aba-conservative bazokuphikisa lokho, bethi akumele kukhuliswe intela. The thing is that these rich people in the world, Into ukuthi laba abantu abacebile emhlabeni, they can make money when the economy is good, they can make money when the economy is bad. Into eqaphelekayo ukuthi ke bona bayakwazi ukwenza imali ngalesikhathi umnotho ushona phansi, futhi bayakhona ukuyenza ngisho umnotho wenza kahle. Either way, they make money. Kungakhathalekisile ukuthi kwenzakalani, bona bahlezi benza imali. But for the poor people who don't have money, Labo ke abantulayo abangenamali, they really suffer when the economy is not doing well. Bayahlupheka kakhulu uma umnotho ungenzi kahle. So I hope we understand the impact of the economic collapse on how it changed America. Ngiyathemba ke siyaqonda ukuthi ke umnotho ke imiphumela yokuwa komnotho yenzani kubantu masibheka ngale yase ekuwa komnotho waseMelika. Let's come to 2014. Ake siye ku-2014. This is the year when social justice is the buzzword. Ilo nyaka ke lo we-social justice buzzword. And politically, you're going to see further polarization. Ngokwezombusazwe uzobona kwanda lento ye-polarization. Over immigration. Mayelana ke nezokufuduka kwabantu. So from the anti-immigration step taken in the Patriotic Act, Ngezinyathelo ke ezathathwa yilabo ababemelene nabantu abasuka kwamanye amazwe, this is going to be step two further. Kuzoba ke isinyathelo sesibili ke lesi esiya phambili. Prophetically, this was the Sunday law for the priests' line. Ngokwesiprofetho ke kwakuyi-Sunday law yabapristi masibeka kulayini. So much happened during this year, Kuningi okwenzekile ngalo kulo nyaka. Like the purging of the Republican Party, Njenge-purging ye-Republican Party. If you see what happened after the Tea Party movement, Uma ungabona nje into eyenzeka emva kwe-Tea Party, you see the GOP shifting further right, uzobona-ke i-GOP iya ngokuya iya ophikweni lwaka-right, and also a weakening of moderates within the party. Nokuncishiswa kwamandla ngaphakathi embuthweni. Who are these moderates that we're talking about within the Republican Party? Obani-ke laba abangama-moderate ngaphakathi kwi-Republican Party? So within the Republican Party, you do have divisions. Ngaphakathi-ke kwi-Republican Party kunezigaba. Some are more right-leaning than others. Abanye babo bancike kakhulu ohlangothini lwesokudla kunabanye. These moderates would be the people within the party that are preventing it from getting more and more right-wing. Lama moderate ke angaphakathi kulombutho avikela ukuthi kungenzeki lento yokuthi kube nalabo abazolokhu bencika kakhulu kulolu hlangothi. It's members who tend to take less conservative positions than the party's dominant wing. Ilabo ke abangayamukeli lento yalabo aba. Okay, I didn't get it. Okay. So moderates are members of the Republican Party who are not so extreme. Laba aba-moderate ke yilabo abangekho kakhulu abangekho lukhuni makuziwa ku ekucabangeleni abanye abantu. So there are often these members in the party who are willing to cooperate with the Democrats. Yilabo nje abakhonayo ukuthi bebe nakho ukubambisana ne-Democratic Party. So as the US is changing, what we see happening in the Republican Party is that the moderates within the Republican Party become weaker. Uma ke kuba noshintsho lenzakalayo ke eMelika, sibona ke labo abangaphakathi kwi-Republican Party ababizwa ngama moderates beya ngokuya bephelelwa amandla. But by the time now you get to 2014, Kodwa mawufika lapha ku-2014, and the Republican Party is purged, i-Republican Party ke iba purged, it's that these moderates are removed. Ingoba ke lama moderates lawa asesusiwe. If you look at item number 4, it's Flint water crisis. Mawuzobheka ke lesi sigaba 4 in Flint water crisis. People that lived in a, yeah. Kunokuntuleka kwamanzi. This Okay, water carry on. Crisis showed how the government deals with disadvantaged communities. Lokhu kuntuleka kwamanzi ke kwabonisa ukuthi uhulumeni lo uziphatha kanjani, ubaphatha kanjani abantu uma kunesimo esifana nalesi. Item number 5 was Cambridge Analytica. We all know what that is. Isigaba sesi-5 ke u-Cambridge Analytica. Number 10, hacking of the US State Department. Number 10 ke, hacking of United Department. Number 16, in China, the Uyghur genocide. Lapha ke unumber 16, i-Uyghur genocide. So you can always go back to that study. If you look at all these events, external events happening in 2014, Ungabuyela ke kulesi sifundo lesi mawubheka lezi gameko ezenzeke ngo-2014. They don't seem that significant, but they are. Azibonakali njengezigqamile kodwa zigqamile yebo. And I don't think that anyone in 2014 was thinking Angicabangi futhi ukuthi khona o ngawo lo nyaka lo owayeyicabanga le that when gay marriage is allowed ukuthi ngalesikhathi or opposed, ukuthi ngalesikhathi kuvunyelwa umshado phakathi kobulili obufanayo, that we are walking through the steps of the end of the world. Ukuthi ke lokhu kwakuveza ukuthi sisondela kakhulu ekupheleni komhlaba. So by the time we get to 2016, Masifika lapha ku-2016, the United States is ready to put into the presidency i-United States ke isikulungele ukubeka umongameli a questionable character. Ukubeka ke isimilo esifakela imibuzo. A Hitler-like character. Umuntu ke ozoba nesimilo esifana ncimishini sika Hitler. He's both nationalist and populist. Umuntu ocwasa kakhulu ngokobuzwe, yeah, ocwasa kakhulu ngokobuzwe. And he wins the Electoral College even when he lost the popular vote. Uwina ke into ebizwa nge-Electoral College nakuba ehlulekile kule ebizwa nge-popular vote. He became president not because he got the majority vote, Waba umongameli hayi ngoba wayethole amavoti amaningi yini. Because in the US, it's not just about counting the total number of votes. Ngoba lapha e-USA akukho mayelana nje nokubala inani lamavoti esewonke. So let's say 10 million people vote. Ake sithi kunabantu abawu-10 million abavotile. Trump did not get the majority of those votes. uTrump akazange athole iningi lalawo mavoti. But because they have this thing they call Electoral College, Kodwa ngenxa yalento ebizwa nge-Electoral College, I'm not going to get into the explanation of it because I think Letwin has explained this before. Ngeke ngize ngenabe kuyona ngoba nginokuthi uLetwin uke wayichaza. That's how in 2016 Trump became president. Wawina kanjalo ke uTrump. And that polarization that happened because of him winning this election Leyo polarization ke yenzeka ngenxa yokuthi yena uwinile, it became more. Ya kwaba into eyanda kakhulu. So the distance between the right wing and the left wing increased even more. Ibanga ke phakathi kwalabo abakuhlangothi lwaka right nohlangothi lwaka left lwaya ngokuya lwanda. Oh, we've explained what polarization means. Sichazile ukuthi yini polarization. Then we come to 2019. Masifika ke ku-2019, This man that became president, not because of majority vote, lo mlisa ke osewumongameli hayi futhi ngoba evotelwe abantu abaningi, he becomes the third US president to be impeached. Okuqaphelekayo ukuthi uba umongameli wesithathu ebantwini komongameli abathathelwe inyathelo. He's abusing power, he's obstructing justice. Usebenzisa amandla akhe kabi, nomthetho futhi akawulandeli kahle. Globally, you had all these other events happening as well. Umhlaba wonke-ke uzoba nazo zonke lezi ezinye iy'gameko ezenzakalayo. Then we get to 2021. Ake siyeke lapha ku-2021. When this man lost the election, Lo mlisa mayeluza-ke ukhetho, he did not agree. Waphikisa impela, akavumanga. He did not agree to transfer power peacefully as usual. Ngokujwayelekile-ke siyazi ukuthi makukhona osephuma esihlalweni uyayedlulisela amandla kulowo omusha, kodwa yena akakwenzanga lokho. Instead, he chooses to challenge the democratic process. Kunalokho wafaka inselelo kwi-democratic process. Where does that all come from? Kuqhamukaphi konke lokho? It's been a journey since 1989. Bekulokhu kuwuhambo nje kusukela le ku-1989. Where polarization starts and escalates. Lapho kukhona kuqala khona i-polarization futhi ikhula idlondlobala. Where the constitution is challenged. Lapho umthethosisekelo uphosela inselelo. And now the country is ripe for insurrection. Manje ke izwe seliyavuna i-insurrection. At the same time, we have COVID-19. Ngesikhathi esifanayo nansi ne-COVID-19. And as Erica was teaching us midweek, njengoba u-Erica ke besifundisa phakathi neviki, COVID-19 led to the restriction, further restriction of people's freedoms. I-COVID-19 ke yenza kwaba khona ukukhula kokuvinjelwa kwenkululeko yabantu. COVID-19 is used as an excuse to take away people's rights. I-COVID-19 ke yenziwa njenge excuse yokuthatha amalungelo abantu. In the crisis, it was necessary, but after the crisis, those rights are not returned. Kodwa ngokwesimo esasibhekene naso kwakubukeka ngathi yinto ebalulekile, kodwa emva kwalokho kwakubonakala ukuthi cha, bekungeyona into efanele. And that is because the American population has become so widely polarized. Ngenxa yokuthi ke abantu abahlali baseMelika sebehlukene kakhulu. Trump wins the presidency again. uTrump ke, ingakho sibona ke uTrump ephinde ewina futhi ekuthenini abe umongameli. A convicted felon to be elected as a US president. Umuntu ofana nalona ukuthi engakhethela ukuthi abe upresident futhi. And by this point, you see that democracy is no longer playing its role in US politics. Ngalesi sikhathi uyabona ukuthi ha i-democracy ayisayidlali indima yayo e-USA. And that brought us to 2026, when America is celebrating its 250th birthday. Lokho kusiletha lapha ku-2026 ke, lapha iMelika ibungaza ke iminyaka ewu-250 yokuba khona kwayo. The event of Maduro that happened in January this year. Lesi sigameko ke seMaduro, sika Maduro, umongameli waseVenezuela. Yeah, it seemed outrageous for sure. Sabukeka ke sisabalala umhlaba wonke. But once again, it was not like a global earthquake or some supernatural great event. Futhi ke uzobona ukuthi akubanga yinto efana nokuthi kuzamazama umhlaba, lezo gameko lezo bungazilindela, kodwa nje kwaba But I yinto hope engathi kwaba yinto nje engathi into elula. But I hope we can see how we are marching towards the second coming of Christ from 1989. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi siyabona ukuthi sisondela kangakanani ekugcineni komhlaba. And it's not at all how we thought. Akusikhona ke indlela ebesicabanga ngayo ngaso sonke isikhathi. These nine turning points Lena ke izinto eziwu-9 are what changed America from the sixth kingdom to the seventh. Ezibonisa ukuthi i-America ishintshe kanjani ukuthi isuke kwi-sixth kingdom ize iye kwi-seventh kingdom. And each year marked a decisive shift in the direction the US was taking. Unyaka nonyaka ibonisa ukuthi ishintsha kanjani i-America. So when you understand these turning points, Mawuqonda ke lolu shintsho lolu, it helps us to navigate the future of the US. Yenza ukuthi sikwazi ukubuka ikusasa ukuthi liphetheni. It paints a picture of what will be happening when Christ actually comes. Isibonisa ke isithombe sokuthi kuzokwenzeka kanjani lapho uKristu ma ebuya. The global order is disrupted. Ukuhleleka komhlaba ke kuphazamisekile kakhulu. We are in an economic crisis. Singaphansi kwesimo ke la umnotho khona untengantenga. You can see social injustice globally on the issue of immigration. Sizobona ke ubulungiswa ukuthi abenzeki makuziwa kule ndaba yabantu abafudukayo. Electoral disruptions happening. Ukuphazanyiswa kokukhethwa. So that one makes us wonder how 2028 is going to look like. Lokho nje kukodwa kusenza sibe nakho ukucabanga ukuthi kazi uzoba njani u-2028. Ellen White says in letter 272, U-Ellen White ke uthi kwi-letter 272 that the time of trouble is right upon us, ukuthi ke isikhathi sobunzima siphambi kwethu. And we are told that this time is to approach as a thief in the night. Siyatshelwa ukuthi lesi sikhathi ke sizofika njengesela ebusuku. But if our lives are hid in Christ, in God, uma ke impilo zethu zifihlwe kuKristu uNkulunkulu, so we need have no fear. Akumele sibe nokukhathazeka nokwesaba. We must be of good courage in the Lord. Kumele sikhuthazele kuNkulunkulu. When you feel weakness, lapho uzizwa untekenteke, as in, does it really look like Christ is about to come? Lapho uzibuza khona ukuthi ngempela ngempela uKristu uzobuya yini. Like seriously, really, we are past the close of probation. Ngempela ngempela ngabe sesidlulile ekuvaleni komusa. Put your trust in God. Beka ithemba lakho kuNkulunkulu. We are really at the end of the world. Ngempela sisesikhathini sokugcina. So, in the next 10 minutes that I'm left with, Kule mizuzu eyishumi engisele nayo, I want you to share how you feel about where we are in history. Ngifuna ukuthi usibekele nje ngombono wakho ukuthi uzizwa kanjani ngayo yonke lento. Any one of you. Noma ngabe ubani nje okhona la eklasini. Please share how you're feeling about the fact that we are past close of probation. Sicela usibonise indlela ozizwa ngayo ngokuthi sesidlulile ekuvaleni komusa. What does it mean to you? How have you ordered your life since you realized that we are past the close of probation? Kusho ukuthini kuwena lokhu? Yini oyenzile ke ethintana nawe njengoba sesidlulile kwi-close of probation? Aluduri? Yes, Erica. I think the first reaction was shock, then sadness for those who will not make it. And then for myself, I was, it is time. It's like, and with the messages that come through and show that our judgments to the, as we call it, the world, was so harsh, and that had made my heart so glad. So yes, I am glad where we are today, and I am satisfied with the message that brought us to here today. Because it's everything, if you really look at it, it's a message of love and acceptance, and not one of force and kill and hate. So yeah, thank you. U-Erica ke uyasho impela ukuthi cha, kube yinto naye eyathi ukumthuthumelisa impela mayezwa lezi ndaba lezi. Kodwa ke futhi esikhathini esifanayo ube nakho ukuthi abe nakho ukujabula ukuthi lokhu kade kulindele ngempela kuyenzeka ngempela. Nakuba kungenzekanga ngendlela ade elindele ngakhona ukuthi kuzoba yigameko ezinkulu kakhulu. Kodwa nje kwenzeka ngendlela engenakho ukuhlukumeza. Thank you, Erica, for sharing. Siyabonga ke Erica ngalokho osabele khona. Hello? Yes. Ready? Yeah, for me, yeah, there are mixed emotions. When I heard for the first time that the close of probation is already passed, yeah, I was afraid. Allow me to translate. Oh, okay. Yeah, uphathi ke yena uthi ke kunemizwa eyahlukahlukene mayelana nalesi simo ke se close of probation. So when I heard for the first time that the close of probation is passed, Daniel 12:1, so I was afraid. Okay, mayezwa kokuqala ukuthi ke nasi isikhathi sokuvala komusa sesifikile, waba nakho ukwesaba. Especially looking into myself with the readiness and the readiness of entering the kingdom of God, I saw that I don't think that I'm 100% ready. Ikakhulukazi mayebheka ukuthi isimo sakhe sokuthi ngabe ngempela ukulungele yini ukuhlangana noJesu mayebuya. Iyona nto ke eyathi. Ukumnyakazisa leyo ngoba But wazibona when I kulungeli yes, lokho. But when I heard that there is the clause of probation is based on the institution, then there was that little hope that was arising within me. Kodwa mayesezwa ukuthi le lokuvala komusa kumayelana nalemibuso le, kwa lokho kwavusa ithemba elincinyana lokuthi kusengenzeka ukuthi akulungele ngempela abe akulungele ukuba sembusweni. So now I have mixed emotion as I'm willing to understand more about this end of the world. Thank you. Njengamanje ke kunemizwa ke yahlukahlukene njengoba futhi efisa ukuthi afuna ukwazi kabanzi. Do you still have mixed emotions, Victor? Ngabe usesenakho? Not like before. Now there is this little hope as I have heard especially the presentation that he, especially you, Elder D, did, that shows that there is hope. And the presentation that was done, that from 1989, there is this hope. Then now it's a little bit better. But before, you was totally afraid. Uthi sekungcono kakhulu ke manje ngoba u-Elder D uyafundisa kwesinye isifundo, eveza khona ukuthi ithemba likhona lokuthi kusengenzeka ukuthi umuntu aphelelise konke okufanele ngabe uyakuphelelisa. Ngakho ke sekungcono manje, akakusekho lokho kuhlangahlangana kwemizwa. I'm almost afraid to speculate on how Christ is going to come. Nami ke kunzima ukuqagula ukuthi kuzoba kanjani ukubuya kaKristu. Anyone else want to share? Ukhona omunye? Hello? Yes, Caron. Yes, Fuji. I remember we with a camp meeting, not this other one. I struggled to how to pronounce this word. Is it Same Gomez, the previous camp meeting? Ngikhumbula ke enye yama camp meetings ethu. Mangicabanga mhlambe ile ebizwa Semegom. When Erica was doing a presentation, quoting the verse, "Let those who are filthy," when Erica was explaining the term "still." Lapho ayechaza kahle, echaza ngelinye lamavesi elalisho ukuthi la ongcolile makahlale engcolile. Yeah, I was, echaza I remember I was translating. Sorry, Vusi. I remember I was translating then. Ngiyakhumbula ukuthi ke kwakuyimina waye translator lapho. I was struggling because I was holding tears on my eyes. Kwakunzima kakhulu kimi ngoba ngangibamba inyembezi. Thinking of my relatives and the close ones. Ngicabanga ngalabo abahlobene nami nalabo abasondelene nami. Yes, that's that. After the presentation, I quickly ran to the room and cried. Kangangokuthi ke emva kwaleso sifundo ngagijimela endlini, ngafike ngakhala. But as the lessons, as the message is unfolding and growing. Njengoba umyalezo uqhubeka ke ukhula. Especially after the presentation by Blessings, yeah, Blessing. Kakhulukazi ke mangincika kakhulu kulesi sifundo sika Blessing. And the way how we need to handle things, reflecting on the old covenant and the new covenant. Ngendlela ebesibheka ngayo izinto kakhulukazi kuyisivumelwano sokuqala. With the new covenant. Yeah, with the new covenant teaching us on how to look at things and the people around us. Lapho-ke isivumelwano esisha sisifundisa ukuthi senza kanjani-ke kulesi sikhathi. And especially also in addition to the presentation Futhi is it me or Futhi? I think it's Futhi. Oh, we lost her. Okay. Last couple of minutes. Emzuzwini nje embalwa esele. Thank you all for sharing. Ngiyabonga kini nonke ke ngokuthi nisabele lokho enisabele khona. Recently, the SDA Church has changed its anthem. Mumva nje ibandla le-SDA selishintshe i-anthem yayo. The old anthem, okay, maybe let me just read the lyrics of the new anthem. Mhlambe ke ngingafunda amagama lawa ayo i-anthem le. I might be wrong, but if somebody detects that, just let me know. Kungenzeka mhlambe ngingashayi khona, kodwa ke uma kukhona ovumelana nami engaveza. So the new anthem says, we've been called to speak boldly, far and near. I-anthem entsha le iyasho ukuthi sibizelwe ukuthi sikhulume ngokukhulu ukuzethemba. Jesus is the only way. uJesu ke uyiyona ndlela. With the humble heart, let us do our part. Ngenhliziyo ethobekile asenze umsebenzi wethu. That's our mission every day. Umsebenzi wethu lowo usuku nosuku. And then it continues on in that sort of theme. Iqhubeka ke ngaleso sihloko leso. But the old anthem, le ndala ke i-anthem, it says, we have this hope that burns within our hearts, hope in the coming of the Lord. Ibithi ke yona sinaleli themba elisezinhlizweni zethu, ithemba elikuNkulunkulu. Faith in the promise of God's word. Ukholo ke oluncike ekwizithembiso zikaNkulunkulu. We believe the time is here when the nations far and near shall awake and shout and sing. Siyakholelwa ekuthenini isikhathi sifikile lapho izizwe ezikude neziseduze. I didn't get the last part. We have this hope that burns within our hearts, hope in the coming of the Lord. Sinaleli themba ke eliseyinhliziyweni zethu, ekuyithemba lokubuya kukaKristu. I want to thank you all for attending the study today. Ngizothanda ukubonga bonke abathe babamba iqhaza kulesi sifundo. Thank you to those who have shared how they are feeling and how they are viewing things. Nakulabo abathe baveza ukuthi bazizwa kanjani kulokho Futhi, okwenzakalayo. Futhi, are you completely not here? I'm here. Futhi ngabe ukhona? Okay, may you finish your statement and then we will close. Oh, okay. So I was saying, after this, the studies and with the message growing, Bengisho ukuthi-ke emva kwalezi fundo kanye nomyalezo nje obukhula, I'm feeling more relaxed. Sengizizwa ngingokhululekile manje. I was just looking at the way how to handle the people, even those who are not in the movement. Bengibheka ukuthi-ke ngingaxoxisana kanjani nabantu, kakhulukazi laba abangekho kwi-movement. It feels so relaxing to me on the empowerment that we have been given by the late developments in the message, looking at the old covenant and the new covenant. Kuyangikhulula kakhulu uma kuziwa kulezo ngxoxo ey'fana nalezo as the old covenant ne-new covenant. Yes. So Covenant. sometimes I just imagine myself that in the new kingdom that you are looking forward to. Ngiyazibona nje sengikulombuso omusha ozayo. So right now I'm training myself. How am I going to govern handling people there? Manje ngiyazilolonga ukuthi ngizophatha kanjani njengoba nje sengizoba omunye wabaphathi. Yeah, it feels exciting and relaxing. No panic. Kuyajabulisa. Yeah, carry on, futhi. Yeah, it feels exciting and relaxing, and I'm not worried anymore about who is going to be there and who's not going to be there. It's not my part. I have to look at how I handle myself more than looking at other people's issues. Kuyajabulisa kakhulu futhi kuyakhulula. Akusesiyo into okufanele uzikhathaze kakhulu ngayo. Ukuthi ubani ozobe khona, ubani ongeke aze ebe khona. Nokubheka nje ukuthi izinto ey'thintana nabanye abantu ukuthi bazowubona yini lo mbuso. I'm looking more at how I develop myself to be fit for the kingdom. Ngizibheka kakhulu mina ukuthi ngizikhulisa kanjani ekuthenini ngikulungele ukuba kulo mbuso. Yeah. Thank Yeah, I you. like Bekuyilokho. Yeah, thank you. Thank you for raising that. Ngiyabonga ukuthi uveze lokho futhi. It's all about how leadership, how this movement is going to take over the rulership of the world. Kumayelana nokuthi-ke le movement izophatha kanjani futhi izongena kanjani ekuthenini ihole lo mbuso. How are we going to rule the world? Which principles are we going to use? Ukuthi-ke sizowuphatha kanjani umhlaba, imiphi le migomo So that inequality never rises up again. Ukuze ukungalingani kungaphinde kube namandla. When Cwengo, I was teaching last night, Ngesikhathi uCwenge efundisa ebusuku, she taught it from a personal perspective. Ufundise kakhulu ngento ethintana yena, emthinta siqu. That perspective was really eye-opening and powerful. Leyo ndlela lento lokho kuthinteka kwakhe siqu bekuvule kakhulu amehlo. How victims feel. Ukuthi ke laba abasuke behlukunyeziwe bazizwa kanjani. So we need to think, what kind of government are we going to build that will protect even the most vulnerable person? Kumele sicabange kakhulu mayelana nokuthi uhulumeni lo uzophatha kanjani labo abahlukunyeziwe. So let's close in prayer. Thank you, everyone. Sizovala ke ngomkhuleko. Siyabonga kubo bonke. Dear Lord, we thank Sorry, you that yes. No, you can Did I pray. hear I you? just wanted to say, share your notes when you're done. Oh, okay. Please. Right, will do. Sorry. Okay, let's close with prayer. Dear Lord, we want to thank you for the study that we've had. We thank you, Lord, that we now have to sit and consider what kind of principles we are going to use to establish a government that will be fair and appropriate for every single person, regardless of their race, their age, their gender, their tribe, their sexual orientation, and a government that will embrace all the diversity that exists in the human race. That I don't have to be sorry for how I am or what I am, but that this is a government that will accommodate every single person. The work that current worldly governments have failed to do, you have placed that work into our hands. And who are we, Lord, that we should be given such a huge responsibility? But Lord, you are the one to equip us. You have trained us up to so far. By now, we should be understanding what kind of a government we are to participate in. And we thank you, Lord, that the end of the world is not giving us panic attacks, but instead our thinking is more positive. And so we have this hope that is burning in our hearts that very soon you will come and you will bring an end to the seventh kingdom, and that we will rule with you on the throne that will protect everyone. We thank you in Christ's name. Amen. Amen. Amen.